Hello, sopi u le naote ho jouse nabonchauvin nikho pha. Tulai i dinmun, i namsung dinmun ho hi i vetna hile, lungkham jong aumin, lungdon jong aumin, akah akoma hile lungset jong i um jiuvin. Alamvai gam hi ihi ngam u tam. Chutah jongle thusei lasah i chih theilou jeh u hin, eiho le ho thang i kam jiuvin. Chutah jongle, ja umtah lamkai hon jong phatechan asei jiuvin. Chutah jongle eihil them ho, eihil thei hovin, ijat ham khat hin min sei thei chan in asei jin. Social media dunga video ho kipost lou ding, chutah jongle, thal puma, meldoh puma kipost ho hi bol tapou te ti hi, nam lamkai hihen lang, chutah jongle nam mipi a kon hin jong request aum jin, hijongle vangset umtah in, akah akom le hin ipi in kibol khah jiu ham, i viral jiuvin, hiche ho chu min, ahilou lou toh ahin kankhom ji, ahin bulkhum ji a, hiche ho chu eiho dinga natna, nam a dinga jong natna, lamkai ho dinga jong thusei lasah boina ahung hi kha jin ahi. Chutah jongle thil ijakai ho hi hetuh lou vin mo post post ding, dia FB a content creator nahiu ngaijin, nangma a kona, nangma ona ahi ngaijin. Hinlah hichu chu hitalouvin, video khat po imu uva, ahilou vai le thalchoi ho po, status ho po in kilahdoh khah jiuva. Hichu ho chu ikoi son ji teng uva hile, imo post post jiuvin, hichu ho jouse chun boina ahung soh jin ahi. Hijeh a hi tu dinmun hi, inampi uva dinga jong, lamkai ho dinga jong hi, lungdon umtah ahi laitah ahin. Chutah jongle ipi tobanga decision lah ding ham ti jong hi, lungdon diu laitah in lungset um mama jiu, inamsung uva lamkai ho igeltuh chatna hile. Eiho sung ho hi kavet ahile, kipachat tona, chutah jongle kitilkhouna hi ilhasam mama uvin, min thilpha khat asei ahi jongle, thilpha sei penpen chu itat kit uvin, ipi pen khu asei lah kho adihlou um kha dem ti hon igel kit jiuvin, hijeh chun sopi u le naote ho, phatechan kigel phatau hite. Social media jong hi amandan ithemmo mama jeng uvin, social media dung ho ahin thusei lasah ichih theilou jeh u hin, ijat ham khat hin boina itoh toh jing tauvin. Chutah jongle, social media dunga WhatsApp status ahin, chutah jongle Facebook ahin, adang dang ahin, iphun uvin, ihang uvin, chutah jongle lamkai hon gal kap lou a ipi bol u ham. Chutah jongle ipi dinga sei tho tho ibol jeng u ham tin, non jong nasei tho chu la, lupmun a, toumun a nabol u chu meng. Chutah jongle hichu sei cha cha chu alhangpi a ivet kit na hile, gamgi a jong hung khalou, ahilou va hile duty jong chang po khalou, lupmun a, toumun a thusei lasah hi anom anom ahi, ahinlah nangma kikhol masan kati nom in ahi. Mihem hi eima ikikhol masatna ahi ahile, mi themmona khu in jong akhet them pah na, o, chu khu abol khel hi tia kisang thei ahin. Hijeh a chu lamkai kiti chun abol kha ni um intin, abol khel ni um inte. Nangman jong nabol khel ni um in, nabol kha um ni aum e. Hijeh a chu kitilkhou to u hite. Alhasam khat chu hatsah ding go u hite. Ijakai hi ikitilkhou to ahi teng ahile hin aphan, hinlah tu dinmun hi ivetna hile Kangpokpi district sung hi ti tautin, igamsung ho hi Kangpokpi ivetna hile tu dinmun hi boina, boi laitah, lungjin um laitah ahin, hinlah Churachandpur lang ahin, Lamka ti tautin, chutah jongle Moreh lang, Tengnoupal lang ahin, chutah jongle adang dang a jong hin hoilai lai hijongle boina um soh kei in ahi, aneo neo a sei theilouvin. Hinlah kasei nompi pentah khat chu, mun khat hi aboi teng ahile, ipi ti sei ding ham, kithoto lele u hitin, sum le pai kati pon, tha le jung kati pon, hinlah akah koma le, meichang a jong chu athupa a chu changjang a ana pan ahi jongle chun mi kipah ding ahin, mihem agenthei laitah kithopi chu mi in asumil poi ti he u hitin, hijeh chun thusei lasah ho hi neokhat khat ching thei tau hite. Mabana ichih theilou diu, ichih theilou uva hile, iboina ito diu hi tampi aum jin ahi. Hijeh a chu min apha khat hin seituh jita, thil khat na ipost khel kha kit ji ji uva hi, aselam ngen in thil hung khei jin ahi. Hijeh a chu nampi a dinga hi ipi kabol thei um em tin ilungthim cheh uva hin question hi kidong cheh u hite. Mihem hin bolkhel tohkhel akinei tejin. Hijeh a chu hinlah ibolkhel itohkhel pen chu min idem dem jinga, isei set jinga, ilhamon tah sang uva hita chu imin idem a iseiset na le kihatdoh theilou ahi. Hijeh chun tu dinmun a hi gamgi ngah ho jong hi adihtah sei dingin akichol gam tan, akilal mama jeng tan. Chutah jongle kimanchahna ho jong hi asa mama jeng tan, lamkai ho jong hi na oimo mo jeh vang uva, lamkai ho jong hi lungset um tah ahi uvin, sum le pai ijat na hol le le a khat vangin meichang meilou, chutah jongle choithei thal ho ahin, adang dang ho ahin suhlhing kit diu. Hiche jou teng chule firing hung um a hung kikap to teng ahile, meichang ijat ham khat hung kikhen doh kit ding. Aga sei dinga tu chunga Mulam Songphal hoa jong chu phetpi kichai thei, kichai ahin. Hiche ho he jiu hitin. Akah koma phunna lou ding beh beh in iphun jiuvin, lhaseh a hung kidong ho, sum kidong ho chu hoiya um hitam ti ipouvin iphun uvin, keihon vang nampi a dinga akidong ho hi phatechan kamangcha uvin, nampi galdouna in kamang uvin phatecha in. Hijeh a chu nangho nahin don ji pen ho chu amun mun a hung kihom ji a, hiche ho chu alhang alhang a hung kihom ji a, neh le chah ho a pang ahin. Hijeh a chu nang napan, nang natu pen chu alhunna ding mun alhun louva ahi jongle, alhung louva aneo gu papa chun Pathen a chunga dan atah thotho ding ahi. Hijeh chun mabana imachal theina diuvin kitilkhou to utin, gamngah ho jong hi neitilkhou jing louva ahile kalhahsam diu ahi. Hijeh chun mihem in i duty chu kihet utin, mihem in eima duty ipi kabol ding ham chi hi ikhet ji teng ahile, mi dem ding, seisetna ding hi aumpon. Tu dinmuna kasei jingin, keiho, kei duty hile duty ahin, hijeh a chu nang duty chu ipi ham, sum le pai toh duty nahim, ahilouva taona lama mopo nahim. Hijeh a chu ijo chan uvin jong nampi a dingin taona haman in mang jing u hite. Gamnoi thingnoi hinkho man kiti hi lunggel kicholna umlou ahin, thal toh kisin kiti jong hi lunggel kicholna umlou ahin. Chutah jongle, boina khat hung um ji teng ahile command ding hen lang, chutah jongle ijat ham khat a dinga hung chu mi lunggel thi le hin kikah a dinna kom jong hi tampi um jin ahi. Hiche ho hethem leu chun, in mun lup mun a phun ho hi koimacha naphun nom lou hel diu ahi. Hijeh a chu tuni chan geiya lamkai in suhkhel neiyin, bolkhel neiyin, atoh phat ni umin, hinlah keihon gamgi kanga teitei u ipi jeh ham, kangah lou, kapan mun ho kangah lou ipi ham tiu le, ka duty pau chu sumil louva pan hala kala u ahin. Ajeh chu lamkai kiti chu khatvei la hung lhahsamna pen jong chu phatecha itosot teitei a, namphu changa ti taute, ihet thei diu khat in. Isot ji teng le mihem alhasam khat chu hatdoh thei ahin. Mi alhasam e ta, ita ta ji ngai le iti le hatdoh ding ham. Hijeh chun social media, chutah jong adunga thusei lasah ching thei u hitin, thil mopo son le le bol tapou tin, chutah jongle thalchoi ho dingin jong amso pouva, meldoh pouva, kimopo so bol tapou hitin, hijeh chun thusei video khat pou kiva, no, a location cha jong um ji louva, hiche ho kakap diu ahi nati ho hi, najou jong chalou ham, hiche ho nung sei hih uvin. Nasei diu va hijongle, thipbeh in natohkhompi koma seiyin, nang gal kap phat le sei jing uvin. Amun cha jong hung louva, tunin kho hiche kap ding kahung tauve tia firing aum mana mun khat kap le le uva, hiche ho chu keihon amun a um hon kahet soh kei in, tu chunga khat hoa jong chun boina ho hi aum soso uvin, hiche ho tobang chu nung bol tapou hite, eiho le eiho thang kikampi tapou hite. Achol agim dinga thil ijakai hi aha jing asan dan, hijongle lungpi kikenga namna kitong ahina koi koi jin. Hijeh chun nam mipin jong thase louvin, lunglha louvin, tuni chan a geiya ban kum 3 lang chan ban genthei hahsatna in thoh tauva ahile, mabana tongjom jing dingin, kithokhom jing dingin, nam mipi henga kahung tauvin, hijeh chun mabana ahin, thisan khat hina jalin, koi chom koi pai aumpon, pao chom, pao koi tho a chom chom aumin, tua ikidou, gu a ikidou pipi ho hi veuvin, melmate ho hi. Pao jat chom chom ho khu phatecha mi kihou thei ahin, eiho, ipao phatecha ikimattuh thei piu jong, ikihoutuh thei ji lou ahin, lainat umin. Hijongle ijakai hi aphalama hung um nan tin, lampi hi ijot tengle lam nop aumin, lam hahsa aumin, hinlah lam hahsa jongle ijotna mun ding chu kicheh tah a ijot teng ahile, lam hahsa kon chun anopna mun, itupna mun chu akilhung teitei jin ahi. Hijeh chun tu dinmun hin achaina pen dingin kalunggel, kapohnat tah khat kasei leng, gen a igenthei ngal uva ahitah ahile, bidoi nei, tup nei, kicheh tah khat hin nei leu hen, nam natoh jong nom intin, inampiu jong dam ding ahin, akah koma thil chom chom idei ho hi achom chom ahung hi kha jin, hiche ho hi bol tapou hite, itup u chu ipi ham, kicheh tah in hing utin, separate administration ithum uva le direct in jangken thum u hitin, ithum pen u chu kicheh chan in thum tau hite, tia kahin sei nom ahin. Hijeh chun khat le khat thasetna thei ho hi lungset tah in mabana sei tapou hite. Mihem hi khat le khat thasetna ikisei topi ji teng ahile, lhahsamna aum jin ahi. Israel ten ban gamtit gam alhunna diuva, kum ijat ham khat lutna gam ajot uva ahile, eiho jong chu kum 3 bep hi nalai hi. Hijeh chun hiche kah a jong chu ajet avei a, akoi a, ahoilou, apha ase hung ito diu ahi. Hijongle ijot khat u chu kicheh tah in jot jing u hite, lolhinna imu diu ahi. Hijeh chun iumna mun cheh uva Pathen henga taona in kigeldoh to jing u hitin, kei jong kalhahsam ahin, nang jong nalhahsam nikho um ding ahi. Keiho vang chu thengtah sei dingin akilhasam mama jingin, hijongle nam mipi henga kangaichatpi pen u chun nataona uva neigeldoh jing uvin ti chu achaina pena kahin sei ahi. Seikhel um ahile neingaidam uvin, kakipah e.